Vamos a los reportajes especiales de la revista de la semana. El gran músico y poeta popular Emiliano R. Fernández le dedicó la letra de tres composiciones musicales en las primeras décadas del siglo XX. Los pobladores más ancianos de esa zona mantienen una envidiable vitalidad. El distrito de Bernardino Caballero cuenta entre sus compañías a Campichuelo, en el departamento de Paraguarí. Che mbarakami asetendepúva Reikuaapaitéva che mba'e mbyasy Aropurahéita ku che ahayhuetéva mombyry opytáva Guavira poty Caballero pueblo che pepo mokẽva Ikatuve'ỹva ichugui aveve Itatyre'ỹicha che mbopadeséva Ahechave'ỹgui ku savanakue. Timbojero'a tape ári oĩva, upépe vaicha osẽ oñembo'y. Mboy áño reguereko? Che 83. Ha ndépe mba'apóiti la Sí, kokuépe umi? amba'apo rehónga'u rehechami la che kokuépe oĩ manteca, tomate, ndaipóri oĩ'ỹva zapallo, calabacita, manteca. Ha la avati katu péicha péicha hi'a. Ha ndépe eguatámo cerro peve aĩ. Osẽ koteĩ aha la cerro-pe kuri aha aipe'ápa siete kásopa kóva, oĩ katu peteĩ vosa aru dos kasokue aru kuri ave. Moõipa ne memby doña Tomasa? Kóva peteĩ komano, opyta siete aje. Ko'ág̃a oĩ Buenos Aires-pe hína la cuatro. Oúpe ojepi nde visita? Sí, sapy'a py'a. Ojapo un año ahague hína, el 2 de enero aju che Buenos Aires. Ne ménape oho jepi amo jepi yma? Buenos Aires-pe. Ha'éko oho seis meses oiko voi. Gerente del banco akue ha'e. Kóva caballero. Ha omba'apo municipalidad-pe ha'e, caballero. Ha ojapo ha'e omba'apo Misiones-pe, omba'apo este Encarnación entero pe ruta-re. Aníke ere mombyry aime, péva jahoitéma ndouvéi hag̃ua. Ani repenáta ikuvy'ápe ndaipóri kuña nde rekoviarã. Amano ko iguapaiterei la che tía. Kuñakarai ndegua. Emokãna chéve ko che resay. Topi chehegui ahase ñandúva ahechaga'úgui guavira ipoty.